Moi ekta question apni khan ke hudibo mon ja ase. Look at the crowd, thousands of people. Etu matlab apni khan Congress laga ideology, nohole bi Congress laga manifesto biswas kuri kena, Congress tu Naga manu karne bhal ase koi kena biswas kuri kena aha manu khan ase to. Just comparing this with JP Nadda's rally at Agri Expo. Tate kiman jon aise? Aru Kubi to kiman jon aise? Panch jon manu aise, aru Nadda la face dikha nai. Ete Naga manu khan bi ase, plain manu khan bi ase, hoile bi Congress laga ideology, Congress laga candidate Supong Maring ke morom kurina aha manu khan ase de. Aru moi ekta question apni khan hudibo mon ja to. Nagaland te BJP la consensus candidate kon ase? Nagaland te he BJP la consensus candidate kon ase? Naga manu la consensus candidate kon ase? Supong Maring. Naga manu la consensus candidate ase de. Agri Expo te koise, mohan la Deputy CM TR Zeliang para koise, are Congress aro RPP etu khan para mohan ke harabo paribo koa? That's what he said. It's an open challenge. Congress aro RPP para eku na paribo de. Congress tu party worker bi nai. Congress tu MLA bi nai. 60 MLAs versus Supong Maring ase. Yes? 60 MLAs versus Supong Maring. Kon jitibo? Congress jitibo? Public jitibo? Congress tu party worker nai de. Handicapped ase. Hoile public apni khan tu Congress la party worker ase de. You are the party workers for Congress. And your presence here this afternoon is very, very important. It has boosted the morale of the Congress and all the right-thinking citizens in Nagaland. You are worth crores of rupees. Etia 60 MLA laga thaka manu khan, PDR government, what are they doing? Tahan ite bhoi lagi ase to. They are afraid of people's power. Poisa pheka shuru hoise. Dimapur te ekta MLA para koise, NDPP MLA para ki koise? Kun colony highest, best NDPP la performance dikhabo, 25 lakhs dibo, koise to? Koise na koa nai? Tahan poisa para khel kora shuru hoise. And in all the constituencies, they will play with money. We don't have money, but we have the people with us. Yes? The people is with us. Etia Nagaland context te saise koile to, the battle is between the RSS and the Naga people. The battle is between the RSS and Naga people. We cannot let them win at any cost. We have to vote. We have to go to our respective villages, to our polling booths, and we have to vote. Etia apni khan sob jane ase, moi apni khan ke sikhabole kam bi nai. They want to turn this country into a Hindu nation. For so many years, we have enjoyed the fruits of the Constitution of India, which is secularism and respect for minorities, especially religious minorities. Today, they want to take away our rights. This cannot be allowed. Moikhan khali ekta seat ase, Naga manu. But this one MP seat is very precious. The change will start from here. India te change kuribo koile to, change to India pe shuru kuribo lage. This is a prayer, these are wish. When secularism is removed from the Indian Constitution, we will become like the Islamic Republic of Pakistan. India will become like the Islamic Republic of Turkey. It will be a sham democracy. Russia nishina hoi jabo. Russia te election nai. Election thakishe koile bi 80, 90% Putin vote pai. Tai constitution tu tweak kuri kena, change kuri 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 kena, etia tu Putin tu 30 years president hobole ase. Amit Shah 2019 ki koise? He said, in 2019, Amit Shah said, "We will rule India for the next 30 years." At that time, we thought, "How is it possible? India is a democracy." Now the picture is very clear. Picture clear hoise toh. They will change the constitution. If they get 400 seats, they will change the constitution of India. And in 2029, if they win 2024 and change the constitution, 2029 there will be no more elections. It will be a walkover and they will rule for the next 30, 40 years. Naga manu khan bhabna kuri sabi toh. Bhabna kuri sabi. Aro moi khan laga Chief Minister Rio ki koise? Tai aji bi paper te koise, "There is no persecution of Christians." Tai aji paper te koise toh. Aru tai bi ki koise kali porso? NDPP stands for protection of Naga faith and identity koise. Misa ase. Kote tai Naga faith and identity protect korise, Mister Rio? Moi dikha nai. 20 years te dikha nai. Tala term te Christian persecution te ekbar bi hala korise? Hala korise? Assam healing practices te oppose korise? Anti-conversion laws are there in 12 states, including Arunachal Pradesh. Tai hala korise? Are, kali porso JP Nadda aise, lui kena Nature Resort te bhat khilaise, vegetarian food khilaise, alu. BJP khan tu vegetarian ase. To tahan vegetarian ase, etu karne Naga manu khan sob vegetarian khabo lage koina vegetarian lunch to be hosted by Chief Minister Rio. Thakise na, apni khan dikhise na? Ki la Naga faith identity la kotha koa ase? Mohan la RS Surujewala wala tu moi jane ase. Tai Naga la mangso khabo la ase na jitu. Yes, sir. You will take non-veg food. That's what I promised them. Aji Bible purise, mohan la Reverend Yanthan. BJP la rally te Bible puribo paribo? Tahan meeting te Bible puribo paribo, pray kuribo paribo? See, the issue is very serious. We are talking about cultural imperialism. Politically, they are going to control everything. What you eat, what you wear, what you speak, tahan kuribo ase. Amit Shah para koise, Naga India te beef ban kuribo koise. PDA government hala kurise, kura nai. Hindi impose kuribo koise from class 1 onwards. Even in tribal states like Nagaland, Mizoram, Meghalaya, everywhere, Hindi impose kuribo koise. PDA government hala kurise, hala kura nai. I think this is a wake-up call for all of us. In fact, this is a golden opportunity for Nagas to fight for our rights, to stand for our rights. Tahan etia Congress ke eman attack kuri ase. Are, Narendra Modi, JP Nadda, Amit Shah khan chartered plane para ahibo, rally ekta attend kuribo, aro chera nidikhe. Aro manu khan ke alu gobi dal khabi koi. If you remember, 1970s and 80s, Rajiv Gandhi aro Sonia Gandhi taijon Mokokchung te ahi kena jeep, Rajiv Gandhi para jeep chulai kena Mokokchung to Tuensang by road, rasta nai etu time te Naga manu ke morom kuri kena, Ao laga chador lagai kena Sonia Gandhi, tai khan enika Nagaland bi tour kurise de. We don't remember those things. But we remember all the jumla, all the nautanki, all the tamasha. Etiya Modi government ki kuri ase? Tamasha ase to. So let's remember what the Congress have done for this country and for this state. Etiya aro ekta kotha moi kobo mon ja to, moi laga UCC, Uniform Civil Code, manifesto olaise. To manifesto olai dise, takan 400 seats paise koile lagabole ase. Uniform Civil Code ahile ki hobo jane? Moi khan Naga manu khan to church te moi khan shadi kure to. The pastor and the reverend gives you the marriage certificate. Uniform Civil Code ahishe koile to, your marriage certificate is no longer valid. No longer valid. Remember that. Uniform laws, but even if it's uniform law, it will be based on Hindu law. Apni la marriage certificate tu no longer valid. UCC laga, etu laga result tu ahibo de. Etiya church, BJP government ki kurise? The Church of North India, takan la funding bon kuri kena ase. Just one week back, the Evangelical Churches Society of India, takan la funding bon kuri kena ase. The Catholic Churches of India, takan la funding bon kuri kena ase. And do you think, do you believe in Mr. Riok when he says that Christians are not persecuted? He hasn't raised even a single voice against these draconian laws. And what is he talking about? Tai ki koise? Nagaland, takan 60 MLAs tu jama ado, Naga solution anibo koise. Are, 2003 te tai chief minister thakise, tate charta na pasta faction thakise, tala term te 21 years te 24 factions hoise. That's his Naga solution. Aru tai ki kuni berai ase? Tai agenda eku nai. Naga solution, aru ek duita kotha to, Congress is playing with religion card. Tai etu kuni berai ase to. Religion card kon loine beraise? BJP, Modi's government in 2014, they came to power on Hindutva agenda and Hindutva philosophy and manifesto.